Hop, les lunettes. Salut les confinés, salut les enfants. On a besoin des cours de bruitage. Donc aujourd'hui, avant toute chose, on va se laver les mains avec le gel. Voilà. Parfait. Pour vous faire le bruit de la gifle. Lich. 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 Avec la langue qui fait lich. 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 Aller-retour. Lich. Lich. Deux notes. Lich. Lich. C'est bon? Ben, c'est bon, oui, ça peut être bon. Si vous voyez quelqu'un dans la rue qui n'a rien à faire ici, vous lui faites, mais qu'est-ce que tu fais là? Lich. Rentre chez toi. Tu ne veux pas rentrer chez toi? Petit coup de poing dans le ventre. Alors c'est une basse, ou avec les deux ensemble, et suivi d'un petit taquet. Push, push, lich, lich. C'est bon, vous l'avez? Si la personne est récalcitrante, vous sortez la mallette. Là voilà. Clic, clic. J'ouvre la mallette. Voix de tête. Je prends mon colt. Je le charge. Un petit silencieux pour que personne n'entende. Voix de tête. Je charge. Et je tire. Oh, quel beau bruit. Tiouf, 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 tiouf. Il y a d'autres variantes comme touf, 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 ou voûte, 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 voûte comme voûte, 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 ou touf, touf, comme touffe. Touf, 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 touf. Parfait. Voilà, vous savez tout maintenant. À pratiquer chez vous. Merci de suivre mes cours, n'hésitez pas à partager, ça fait plaisir. Je vous embrasse, je vous souhaite plein de courage aussi pour ceux qui sont au front. À 20 h, on sort dehors, sur les balcons, dehors, on applaudit nos aides-soignants. Et on se donne rendez-vous à demain. Je vous fais plein de poutou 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 poutou. Et je vous dis donc à demain.